To bez wątpienia jedno z najważniejszych wydarzeń w najnowszej historii Chorzowskiej Szkółki Piłkarskiej Stadion Śląski. Klub spod znaku Zielonej Eski pozyskał sponsora tytularnego, zmieniając tym samym oficjalnie nazwę na Klub Sportowy GTV Stadion Śląski Chorzów. Na pewno ważny dla klubu KS Stadion Śląski, już teraz GTV KS Stadion Śląski, ale też ważny dla firmy GTV, bo po raz pierwszy pod naszymi auspicjami, pod naszym logo będzie występowało 16 drużyn młodzieżowych, czyli naprawdę spora rzesza młodych adeptów piłki nożnej, którą my będziemy w dosyć wymierny sposób wspierali finansowo. Chcemy pomagać takim firmom jak KS Stadion Śląski, chcemy inwestować w sport młodzieżowy, chcemy się dzielić naszym sukcesem, pokazać, że ta polskość ma swoją siłę i potrafimy oddziaływać na nasze społeczeństwo nie tylko przez kapitał zagraniczny, ale też przez kapitał polski, jakim jest firma GTV. Wielkie wydarzenie dla nas. Mamy nadzieję na wieloletnią współpracę i długofalową. Już widzimy pierwsze korzyści z tej współpracy. Ja tu bym chciał serdecznie podziękować panu prezesowi Wojciechowi Piłce za to, że tak łaskawym okiem na nas spojrzał, panu Przemkowi, który brał udział we wszystkich negocjacjach dotyczących podpisanej umowy. Ta umowa na pewno liczymy na to, że da nam określony krok naprzód. Myślę, że ona już skutkuje jakimś tam postępem, bo pierwsze efekty już są. Inwestowanie w sport młodzieżowy to, jak przyznają przedstawiciele firmy GTV, jeden z priorytetów marketingowych firmy. Szeroko zakrojona współpraca akurat ze Stadionem Śląskim Chorzów również nie jest dziełem przypadku, a partnerskie relacje między klubem i jego tytularnym sponsorem rozwijają się już od dłuższego czasu. Pierwszy kontakt, który mieliśmy z KS Stadionem Śląskim to turniej zorganizowany w Pruszkowie blisko 3 lata temu, gdzie spotkaliśmy pana Andrzeja i rocznik 2002. Ta drużyna zaraziła nas takim optymizmem do siebie, też pozwoliła na bliższe spotkanie, bliższe poznanie całej organizacji KS Stadionu Śląskiego. Prezes pan Wojciech Piłka uznał, że jest to fajna drużyna, fajnie zorganizowany klub, który warto wspierać. Akurat w tamtym momencie szukaliśmy też jakiejś furtki do tego, żeby spróbować się też brandować pewną markę sportową naszym znakiem GTV. Dzisiaj jest to już zaklepane, że KS Stadion Śląski będzie miał w członie swojej nazwy GTV. Nie będę tutaj ukrywał, że firma GTV zdopingowała nas do pewnych działań, wskazała nam pewne kierunki rozwoju, jak to powinno wyglądać w nowoczesnym marketingu, w nowoczesnym sporcie. My, widząc tą szansę, skorzystaliśmy z okazji. Mam nadzieję, że spełniliśmy jak na razie oczekiwania firmy, a myślę, że dopełnimy tej umowy w trakcie jej trwania. Od teraz drużyny chorzowskiego klubu w rozgrywkach wszystkich kategorii wiekowych będą występować pod nazwą KS GTV Stadion Śląski. Logo potentata w branży akcesoriów meblowych i oświetlenia LED widnieje na wszystkich strojach, w jakich na co dzień grają i trenują zawodnicy szkółki. Tak dalece posunięta współpraca to wyraz nie tylko spójnej wizji klubu oraz jego sponsora, ale także wzajemnego zaufania obu partnerów. Nie jesteśmy nastawieni na pomoc chwilową. Tak? Jeśli coś robimy, to staramy się to robić długofalowo i te plany mamy sprecyzowane dosyć jasno. Jeśli oczywiście sytuacja biznesowa pozwoli nam na wydolne wspieranie sportu, czy też społeczności lokalnej, to będziemy z tym klubem tak długo, jak to wszystko będzie, tak powiem, możliwe. Tak? Na dzień dzisiejszy absolutnie nie jestem w stanie powiedzieć, czy to będzie trwało 10, 20 czy może 50 lat, ale na pewno jest to plan długofalowej współpracy. To nie jest firma byle jaka, tylko poważna firma, która osiągnęła sukces na rynku krajowym i nie tylko, i pragnie podzielić się tym sukcesem. My chcemy skorzystać
jak najwięcej. Także myślę, że w tej symbiozie będziemy żyli przez jak najdłuższy czas, mam nadzieję. Nie ma się czego wstydzić i bać, bo naprawdę jesteśmy na wysokim poziomie. Myślę, że firma GTV doskonale o tym wiedziała, podpisując tą umowę, że będzie dobrze w tym kierunku, w którym idziemy i myślę, że tutaj nie będzie najmniejszych problemów, jeżeli chodzi o wyniki sportowe oraz szkoleniowe. Efekty współpracy z firmą GTV są w klubie widoczne gołym okiem. Z takiego obrotu sprawy cieszy się m.in. trener-koordynator klubu sportowego GTV Stadion Śląski, Paweł Grycman. Począwszy od tego sezonu stworzyliśmy swój wewnętrzny system szkolenia i no nie ukrywam, że pieniądze, które dostaniemy z firmy GTV i dostajemy, to pozwolą nam jakby rozbudować te wszystkie narzędzia, które nam będą potrzebne do tego, żeby to wszystko wdrożyć. Mówię o trenerze lekkiej atletyki, który od sierpnia już z nami współpracuje. Mamy kolejną nowość już od tego tygodnia, trenerzy ekstraklasy, którzy pracowali do tej pory w Pogoni Szczecin i Widzewie Łódź. Mówię tutaj o trenerach o Arturze Skowronku i Grzegorzu Mokrym. Będą prowadzić z nami treningi taktyczne, pozycyjne. Myślę, że to będzie nowość dla zawodników. 3 razy w tygodniu takie treningi będą się odbywać. Mówię tutaj także o tym, że mamy możliwość zakupu sporttesterów, odpowiednich przyrządów do treningu funkcjonalnego, czyli można powiedzieć, że te szkolenie na pewno pójdzie mocno do przodu, jestem o tym przekonany i myślę, że takie pierwsze zajawki tego, że wszystko to idzie w dobrym kierunku są już widoczne i zawodnicy, szczególnie ci, którzy są dłużej w szkółce, mogą już pewne efekty zobaczyć. Wpływy od tego sponsora zostaną na pewno przeznaczone na rozwój, bo taka jest też idea tego, nie na przejedzenie. My jesteśmy organizacją non-profit, organizacją pożytku publicznego, nie jesteśmy nastawieni na zysk. Wszystkie środki przeznaczamy na szkolenie dzieci i młodzieży, na pomoc najuboższym, na wspieranie ich w celu rozwoju sportowego. Także myślę, że ten krok naprzód zrobimy. Wsparcie płynące od firmy GTV jest zatem w klubie nie do przecenienia. Jak zapewniają zaś przedstawiciele tytularnego sponsora stadionu, poczynania zawodników grających z jego logiem na koszulkach są w siedzibie producenta akcesoriów meblowych i oświetlenia LED uważnie śledzone. Pracownicy często zaglądają na stronę klubową Stadionu Śląskiego, często między sobą rozmawiamy o wynikach, dyskutujemy i jest to takie żywe wspieranie i śledzenie wyników. Na pewno jest to związane z tym, że klub jest pod naszym logo, ale to mówię, też jest pewna sympatia, którą wzbudził sam klub swoją wizytą w Pruszkowie i późniejszymi kontaktami z naszą firmą.